Jotonani katal video lang sago जों tini ke third semester ni paper 5 major ni unit 2 ni reshare khagra no kisa cheri nailenai. Oro kaisa ang question slamka reshare khagra no tui cheri suidi. Eba mo exam somoyo faimano reshare khagra tamo amtui khaipano faimano. Oro answer tongo kokburo kokrubai kwrung Somerendra Chandra Deborma bai suijak Tripura Simriti mungui 1927 bisio kaisa bijap suijaka. O bijabo no reshare khagra rwchapmung no bo tui khursaui suijaka. Reshare khagra ongkha chobago thangui thwijanai sengkwrak rokno muitu khlaiui bihigbai kha khamui rwchapjak rwchapmung no hino. O reshare khagra rwchapmung bo Tripura sarokni dal bidal rwchapmungni bisingo kaisa hinui mano. Reshare khagra rwchapmung no tui sana thangkhe satai klaio 184 bubagra o ha no naikolui hani luku tei binondia rok no tuidul langmani saimano. Obo hai ha naikol thani tei proja rok no tuidulmani kaisa bai tei kaisa hani bubagrani bisingo choba nanglaimani. Nukjago choba wngkha kaisa budul kwplai ongnai tei kaisa budul kechem ongnai obo jotono saimano. Haini bagui bubagra bini ha ario tei kaisa ha ni bubagra choba khainai hinui kothoma mankhe bo bini binondia rok no karui bo hachuk tei kami mulugrokni phan gwnang siklarok kaijakma kwtal nukhung khaijakrok chwlarokno bubagrani thani thumui tubuo. O jorao phan gwnang siklarokno thumnani bagui phurai hinui raida kaisa swnamjak tongo. Bubagrani binondia rok hachuk tei kami mulugrogo beraiui awai khlaio eba saklaio. Oboni saklaimung khwnawi bubagrani kokno norya karui hasteni sikla kaijakma kwtal phan gwnang rok noukhuk tei kwtal no yakarui chobao ma thanglai. Chobao thangkhe chwng saimano baksa thwinai tei baksa kifilnai. O chobao thangui thwijaknai rokni bihiksung kha khamma paithak logisung no kwmajagui kabui kokthai khwlui rwchapmung rwchaplaijao. Obo hai rwchapmungni rwchapmung no hino reshare khagra. Laibuma no rwgui naikhe nugui mano. Bubagra dongorphani ha naikolma jorao choba belai no nango hinui saimano khwnao. Bubagra dongorpha no tei kaisa mung bai sinijago obo wngkha horirai mung bai. Tai bo bubagra Ratnamanico ni bupha. Dongorpha ha naikolmani jorao kubun hani bubagra ha seknani bagui kwbangkuk choba khlaio. Haini bagui bubagra bo phan kwrak tei sengkwrak kwbang khe choba khlainani bagui bini hasteni kaijakma kwtal tei phan gwnang siklarok no bo thumui twlankha. Yango bihig bwsaibai kaham khe mwkhang se nukya tei nukhung se ma khaiyakho. Naisingui tongjago bwsai no phiaba choba thangui baksa kifilo baksa kifilya ongma no nugui tei chamri kwtal chobao thwika kothoma khwnawi nogo tongnai horsani hamjak kwtal kha khamsugui sakni thwi twi charima no mokol ni muktui swnamwi kwpal buwui kha buwui rwchapwi cup kwrak cup mung no reshare khagra himjago. Somerendra Chandra Deborma bai suijak reshare khagra rwchapmung no tangsa tangnui khamongo sui phunukjagano. Hadudu kolog maisi pinjagui pagri nuruglia jadu pagri nuruglia twi gereng gereng gati chakjagui rihinai khwnalia jadu rihinai khwnalia maising siyari bangmani bagui naharwui nuruglia jadu naharwui nuruglia. Chwng o reshare khagra no naiui nugui mankha jora kaisa o chini o Tripura haste o bubagra song rajotto khlaimani. Tei o jorao belai no choba nanglaio.
Hinkhe choba nanglaikha hinkhe kami amchairogo tongnai kaijakma kwtal eba siklarok borokno twlangwi choba ma khlaio. Tamoni himmale bubagwra saichung choba khlai manya tei binondia rok bai simi khlai manya. Hinkhe jora jora o kamini siklarokno bo twlangwi choba ma khlaio. Hinkhe chwng saimano choba khlaina thangkha hinkhe keboba thwi phano thango eba nogo kiphilio obo kheno sure kwrwi choba o thwi phano mano eba kwthang phano kiphilwi phai mano. Hinkhe je thwnai bini bihik song je nogo toroknai borok khá khamjagwi kabwi rwchabmani no chwng resa khagra hinui sinijago. Choba nanglaimani reason wngkha ha saiglaiwi choba nanglaio. Je jorao choba nangna ongo o jorao hinkhe raja bai raja khobor eba kothoma rohorlaio. Kothoma rohorlaikha hinkhe no kwrwngsa thaio thangwi choba nanglaio. Amoni bagwi je kami amchaio tongnairok joto no kwrwngsa jagao thangwi eba kwrwngsa thaio thangwi ma kuthumlaio. O jorao kami eba parao tongnai siklarokno thumnani bagwi phurai hinui kaisa mung tongo. O phurai hinui mung twlangwi binondia rok twlangwi thangkha hinkhe nomono kamini siklarok kebo choba o thangnani gosiya hinui tongwi manya jotono o kokno ma narogo. O jorao khe siklarok nukhungni borok rokno jotono yakarwi choba o ma thango. O siklarokni bisingo keboba tongo kaijakma kwtal eba keboba tongo kaijak sikla buma bupha sakni hik no yakarwi jotono choba o ma thanglai o. Video no paisak naiwi tongma bagwi jotono hambai ani khapangni hamjakma maya faro.